El portazo de mi madre resonó como un trueno en el pasillo estrecho de nuestro piso en Madrid. Y con él se rompió el último hilo que me ataba a la vida que fingía llevar. Fuera de mi casa. Rocío. No crié a una pervertida. Gritó. Su voz quebrada por el asco y el miedo que siempre había acechado bajo su devoción católica. Corrí escaleras abajo. El corazón latiéndome en la garganta. Sabiendo que cruzaba no solo una puerta, sino una frontera invisible, la que separaba la hija sumisa de la mujer que por fin se negaba a esconderse. Llovía a cántaros cuando subí al tren en Atocha. Con una mochila raída y el billete de ida a San Sebastián que había comprado en un arrebato de desesperación la noche anterior. San Sebastián. La perla del norte. Con sus playas curvadas como abrazos y su aire salino que prometía redención. ¿Por qué allí? Porque era lo más lejos que podía ir sin abandonar España. Sin traicionar del todo mis raíces. Pero lo suficientemente distante para que el eco de las campanas de la Almudena no me alcanzara. Me acurruqué en el asiento, mirando cómo Madrid se desdibujaba en un borrón gris. Y por primera vez en 25 años. Sentí el peso de mi secreto liberarse como una exhalación. Era lesbiana. Lo había sabido desde los 15. Cuando el roce accidental de la mano de mi mejor amiga en el instituto me hizo temblar de un modo que ningún chico podría igualar. Pero decirlo en voz alta, frente a mi madre, había sido como encender una mecha en una habitación llena de pólvora. El viaje duró 5 horas que se estiraron como goma elástica. Horas en las que repasé cada error, las citas forzadas con compañeros de universidad. Las noches fingiendo risas en fiestas familiares. El armario que me asfixiaba como un sudario. Mi madre, viuda desde que yo tenía 10 años, había volcado en mí toda su fe y su furia contenida. Eres mi única luz. Rocío, me decía mientras rezábamos el rosario juntas. Pero esa luz se apagó cuando le confesé, entre sollozos, que amaba a las mujeres. Su rechazo no fue solo palabras, fue un puñal. Me desheredó en ese instante, jurando que nunca más cruzaría su umbral. Ve y vive tu pecado. Pero no vuelvas a manchar este hogar. Y yo, rota pero resuelta, elegí el exilio interno. San Sebastián me recibió con un sol tímido que se filtraba entre las nubes atlánticas. Como si el País Vasco supiera de segundas oportunidades. Bajé en la estación de Amara con las piernas entumecidas y el estómago vacío. Pero el olor a mar y a pinchos fritos me envolvió como un bálsamo. Alquilé una habitación en una pensión cutre en el barrio de Gros. Un cuchitril con vistas a un patio interior donde los vecinos colgaban la ropa a secar. La dueña, una vasca entrada en años llamada Miren, me miró con ojos escrutadores pero no hizo preguntas. Paga por adelantado. Niña, gruñó en un euskera mezclado con castellano. Y yo asentí, contando los euros que me quedaban de mis ahorros de camarera. Los primeros días fueron un torbellino de supervivencia. Caminaba por la parte vieja, perdiéndome en las callejuelas empedradas donde las tabernas bullían de vida. Pero yo me sentía un fantasma. Encontré trabajo en un bar de pinchos cerca de la playa de Zurriola, sirviendo chacoli y jamón a turistas despreocupados que reían sin saber que su camarera acababa de huir de su propia identidad. Por las noches, me sentaba en la arena con una cerveza barata, mirando cómo las olas lamían la orilla. Y lloraba en silencio por la madre que ya no era mía. ¿Y si me había equivocado? ¿Y si el amor que sentía por las mujeres era solo una fase? ¿Un capricho que podía enterrar para recuperar su abrazo? Fue en la tercera semana cuando la vi por primera vez. El bar estaba abarrotado esa tarde de sábado, con el jaleo de la regata de traineras resonando a lo lejos. Ella entró sola.
con un paraguas goteando en la entrada. Y se sentó en la barra con la postura de quien no busca compañía pero tampoco la rechaza. Tendría unos 42 años. Con el cabello castaño corto salpicado de canas que le daban un aire de elegancia desgastada. Como un libro antiguo bien leído. Sus ojos verdes, profundos y cansados, barrieron el local antes de posarse en mí. Pidió un vermú con sifón. Y cuando le serví, nuestras manos se rozaron un instante. Gracias. Guapa, murmuró con una voz ronca, teñida de un acento andaluz suavizado por años en el norte. Me sonrió. Y algo en mí se agitó. Un calor que no era solo del alcohol en mis venas. Se llamaba Silvia. Lo supe porque volvió al día siguiente. Y al otro. Siempre sola. Siempre con esa sonrisa que parecía esconder tormentas. Empezamos a charlar entre el ajetreo, de la lluvia interminable. De los vascos y su orgullo indómito. De cómo San Sebastián era un refugio para los que huían de algo. Yo vine de Sevilla hace 15 años. Me contó una noche mientras limpiaba la barra. Por un amor que no duró. Pero que me enseñó a respirar de nuevo. No preguntó por mí. Pero sus ojos lo decían todo, veía las grietas en mi armadura. Una semana después. Me invitó a un café en la Plaza de la Constitución. Acepté. Con el corazón en un puño. Nuestra primera cita, aunque no la llamáramos así, fue bajo el toldo de un café con vistas al Monte Urgul. Hablamos de todo y de nada, de las fiestas de San Fermín que odiaba por su caos. De las novelas de Almudena Grandes que me habían salvado en la universidad. De cómo el mar siempre cura lo que la tierra rompe. Silvia era pintora. Vendía lienzos en una galería pequeña del barrio de Egia. Retratos de mujeres vascas con miradas fieras. Pinto lo que no se dice. Explicó. Y yo me pregunté si algún día pintaría el mío. Tenía una hija. Me confesó de pasada. Una chica de 20 años llamada Elena que estudiaba en Bilbao. Es mi orgullo. Aunque a veces me mate de preocupación. No mencionó a un marido. Y yo no pregunté. En cambio, le hablé de Madrid. De mi trabajo anterior en una librería. Omitiendo el abismo que me había traído aquí. Poco a poco. Las tardes se convirtieron en rutinas. Paseábamos por la Concha al atardecer. Recogiendo conchas que ella guardaba en los bolsillos de su chaqueta de lana. Cada una es una historia. Decía. Y yo reía. Sintiendo por primera vez en meses que podía ser ligera. Una noche. Bajo un cielo estrellado inusualmente claro. Me tomó la mano mientras caminábamos. No dijo nada. Solo entrelazó sus dedos con los míos. Y el mundo se detuvo. Mi primer beso fue en su puerta. Un roce tímido que se volvió urgente. Como si hubiéramos estado esperando toda la vida. Sus labios sabían a sal y a vermú. Y en ese momento, Rocío la huidora se convirtió en Rocío la viva. Pero el idilio duró lo que un verano vasco, efímero y traicionero. Una mañana de octubre. Mientras preparaba el desayuno en su piso, un ático luminoso con vistas al mar. Lleno de óleos a medio terminar. Encontré una foto enmarcada en el cajón de la mesa. Silvia. Radiante de joven. Abrazando a una mujer morena con ojos idénticos a los suyos. Al dorso. Escrito a mano, para mi amor eterno. Carmen. Sevilla. 2001. Mi estómago se revolvió. ¿Era un ex? ¿O algo más? Esa noche. Cuando llegó de la galería. La confronté con la foto en la mano. Dime la verdad.
Silvia. ¿Quién es ella? ¿Por qué me besas a mí si tienes esto guardado como un secreto? Su rostro palideció. Y por un instante vi el pánico que yo conocía también. Rocío. No es lo que piensas. Carmen fue mi gran amor. Pero se fue. Nos fuimos. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y me contó todo, habían sido amantes en Sevilla. En los 90. Cuando ser lesbiana era un escándalo que podía costarte el trabajo. La familia. Todo. Carmen. Casada con un hombre para tapar apariencias. Había quedado embarazada de Elena en un intento desesperado de normalidad. Cuando Silvia descubrió el embarazo, Carmen eligió al marido y la maternidad hetero. Me rompió el alma. Pero la dejé ir. Vine aquí para empezar de cero. Con mi hija como único lazo. Elena. Al crecer, había odiado a su madre por robarle a su padre, un mito que Carmen había tejido para justificar el divorcio. Silvia no había salido del closet ante su hija, temiendo perderla también. Me dolió como un latigazo. ¿Yo era solo un rebote? ¿Un consuelo para su herida abierta? Me hace sentir viva de nuevo. Rocío. Suplicó. Pero las palabras sonaban huecas. Esa noche dormimos separadas. Y al amanecer, huí a mi pensión, con el pecho ardiendo de celos y traición. ¿Cómo podía amarla si su corazón aún sangraba por otra? Pasé días evitándola en el bar, sirviendo pinchos con manos temblorosas, mientras el invierno atlántico azotaba la ciudad con vientos furiosos. Miren. La dueña notó mi palidez y me dio un día libre, el mar cura. Pero el orgullo mata. Niña. El conflicto se enconó cuando recibí una carta de mi madre. La había enviado a la pensión. Como si supiera que el destino me había arrastrado al norte. Hija. Rezo por tu alma perdida. Vuelve. Y Dios te perdonará si renuncias a esa abominación. Las palabras me quemaron. Y en un arrebato, llamé a Silvia. Ven al faro de Zurriola. Necesito verte. Era una trampa. Lo sabía, quería herirla como me había herido. Contarle que mi propia madre me había echado por lo mismo que ella escondía. Pero cuando llegó, envuelta en un chal rojo contra el frío, con los ojos hinchados de insomnio, mi rabia se evaporó. Allí, en el faro que se erguía como un centinela contra las olas, le grité todo, mi rechazo, mi huida, el vacío que mi madre había dejado. Tú también me ocultas cosas. ¿Soy solo un reemplazo para tu Carmen? Ella se derrumbó contra la pared de piedra, sollozando. No. Rocío. Tú eres la luz que no esperé. Pero tengo miedo. Elena viene a visitarme este fin de semana. ¿Y si se entera? La perderé para siempre. Era su secreto. Su armario propio. Y en ese momento lo vi, no era traición. Era terror. El mismo que me había impulsado a cruzar la frontera desde Madrid. Nos abrazamos bajo la lluvia que empezó a caer. Un torrente que lavaba las mentiras. Ayúdame a decírselo, murmuró contra mi hombro. Sé mi fuerza, como tú has sido la mía. Acepté, con el corazón latiendo al ritmo de las olas, sabiendo que este era el verdadero cruce, no de ciudades, sino de almas. La visita de Elena fue un torbellino que barrió el ático de Silvia como un vendaval del Cantábrico. Llegó el sábado por la mañana en el autobús desde Bilbao.
con una maleta a cuestas y una sonrisa que no llegaba a sus ojos. Tenía 20 años. El cabello largo y negro heredado de Carmen. Y una belleza afilada que me ponía nerviosa. «Mamá. ¿Quién es esta?», preguntó al verme en la cocina, removiendo el marmitaco que Silvia había insistido en preparar. «Rocío. Una amiga del bar», respondí yo, forzando una sonrisa mientras sentía el escrutinio de sus ojos. Idénticos a los de Silvia pero endurecidos por años de resentimiento. Elena era un enigma envuelto en espinas. Durante la comida charlamos de estudios, ella cursaba Bellas Artes. Irónicamente, de la vida en Bilbao y de cómo el norte la ahogaba con su humedad perpetua. Silvia estaba tensa, sirviendo vino con manos que temblaban ligeramente. Y yo notaba cómo desviaba la mirada cada vez que su hija mencionaba a su padre. «Papá dice que eres una egoísta. Mamá. Que por tu culpa se fue». Las palabras cayeron como plomo. Y Silvia palideció. Pero solo murmuró: «Tu padre y yo tuvimos nuestras diferencias. Cariño». Yo intervine. «Torpe, a veces las familias son complicadas. Elena. Pero el amor siempre encuentra el camino». Ella me miró con desdén. «Tú no sabes nada de mi familia». Esa noche, mientras Elena dormía en el sofá cama, Silvia y yo nos escabullimos a la terraza. El mar rugía abajo. Y el viento traía el aroma de algas y sal. «No puedo decírselo aún», confesó ella, acurrucada contra mí. «Mira cómo me odia ya. Si supiera que soy. Que te amo. Me borrará de su vida». Le acaricié el cabello, sintiendo el peso de su secreto como el mío propio. «Lo haremos juntas. Mañana. En la playa». El mar todo lo escucha. Pero en el fondo. Dudaba. Mi propia madre no había escuchado, ¿por qué Elena lo haría? El domingo amaneció gris, con una niebla que envolvía San Sebastián como un velo de secretos. Bajamos a la Concha. Las tres. Con una cesta de bocadillos y una botella de sidra. Elena caminaba delante, pateando arena con sus zapatillas, mientras Silvia y yo nos tomábamos de la mano a escondidas. Encontramos un rincón apartado, cerca de las rocas donde las olas chocaban con furia. «Siéntate, Elena», dijo Silvia, su voz un hilo tembloroso. «Hay algo que debo contarte sobre tu padre y yo». La chica se tensó, cruzando los brazos. «Déjalo. Mamá. No quiero más mentiras». Pero Silvia no se detuvo. Con palabras entrecortadas, como pinceladas en un lienzo roto, le contó todo: el amor prohibido con Carmen, la farsa del matrimonio, el nacimiento de Elena como un puente frágil entre dos mundos. «Te quise desde el instante en que supe de ti, hija. Por eso me quedé cerca. Aunque tu madre me odiara por ello». Elena escuchaba en silencio. Su rostro una máscara de incredulidad que se agrietaba lentamente. Cuando Silvia llegó al final: «Y ahora amo a Rocío. Como amé a tu madre». La chica se levantó de un salto. «Eres una mentirosa. Todo este tiempo fingiendo ser normal. Y ahora esto. Una aventura con esta desconocida». Sus palabras me golpearon como una ola helada. «No soy una aventura», grité, levantándome a mi vez. «La amo, Elena. Y ella me ama a mí. ¿No ves que solo queremos ser felices?». Pero Elena no veía,
solo sentía la traición amplificada por años de medias verdades. Tú, mamá, me robaste a mi familia. Y ahora esto. Eres peor que un pecado. Corrió hacia el agua, sollozando. Y Silvia la siguió, gritando su nombre. Yo me quedé allí, paralizada, viendo cómo la niebla se cerraba sobre ellas como un telón. Horas después, Elena se fue en un taxi al aeropuerto, jurando no volver. Silvia se encerró en su estudio, pintando con furia sobre un lienzo en blanco que pronto se tiñó de rojos y negros furiosos. La he perdido, murmuró cuando salí a consolarla. Como perdí a Carmen. Me dolió su dolor. Pero también avivó mis miedos. ¿Y si yo era la chispa que incendiaba su mundo? Esa noche discutimos por primera vez. No puedo ser tu salvadora eterna, Silvia. Tengo mis propias heridas. Ella me miró con ojos enrojecidos. Entonces vete. Si soy solo una carga. Cruza otra frontera. Me quedé. Por cobardía o por amor. Pero el abismo entre nosotras se ensanchó. Los días siguientes fueron un limbo. Trabajaba en el bar con la mente en otra parte. Ignorando las llamadas de mi madre, que ahora eran súplicas disfrazadas de arrepentimiento. Silvia y yo nos veíamos a hurtadillas. Besos robados que sabían a culpa. Pero el verdadero golpe vino una semana después. Cuando recibí un paquete anónimo en la pensión. Dentro. Una carta de Elena, sé la verdad sobre ti. Rocío. Mi madre me lo contó todo antes de que me fuera. Eres como ella, una destructora de hogares. Aléjate. O te arrepentirás. El pánico me invadió. ¿Qué sabía? Que yo también había sido rechazada. ¿Que mi huida era un espejo de la suya? Llamé a Silvia. Histérica. Tu hija me amenaza. ¿Qué le has dicho? Ella llegó corriendo. Y en su rostro vi el terror multiplicado. Nada. Lo juro. Solo que te quiero. Pero la duda se instaló como una raíz venenosa. Esa noche. En su piso. Husmeé en su teléfono mientras dormía, un acto de traición que me avergüenza aún. Encontré mensajes de Elena, mamá. Esa Rocío es un peligro. Investigué, huyó de su familia por lo mismo. No la dejes arruinarte como Carmen lo hizo. Me sentí violada. Expuesta. Elena me había buscado en redes. ¿En registros? ¿Sabía de mi confesión en Madrid? ¿Del portazo que me había exiliado? Confronté a Silvia al amanecer. Tu hija me investiga como a una criminal. ¿Y tú lo permites? Ella negó. Pero el daño estaba hecho. Todos tenemos secretos. Rocío. El mío es Elena, el tuyo. Tu madre. ¿Por qué no me lo contaste todo desde el principio? Porque el amor. Respondí en silencio. Es frágil como una concha de mar. El clímax estalló una noche de tormenta. Cuando el viento aullaba como un lobo herido. Estaba en el bar. Cerrando tarde. Cuando Elena irrumpió. Empapada y furiosa. Sal conmigo. Impostora. La arrastré afuera. Bajo el toldo. Lejos de los ojos curiosos. Déjame en paz. No sabes nada de mí. Pero ella sí sabía, había hablado con mi madre. Por Dios santo. Tu propia familia te repudia. ¿Y pretendes ser el salvavidas de la mía? Mamá está ciega por ti. Pero yo veo,
Eres una fugitiva. Como ella. Sus palabras eran dagas. Y en mi rabia. Le grité: tu madre me salvó. Me dio un hogar cuando el mío me echó. ¿Y tú? Solo traes veneno. Silvia llegó en ese momento. Alertada por un vecino. Y nos encontró enzarzadas en una discusión que cortaba como cristal. Basta. Rugió. Interponiéndose. Bajo la lluvia torrencial. Confesó todo a Elena de nuevo. Pero esta vez con una ferocidad nacida del amor por mí. Te quiero. Hija. Pero no a costa de Rocío. Si no puedes aceptarla. Vete tú. Elena se quebró entonces. Sollozando en los brazos de su madre. Y por un milagro. Murmuró: lo intentaré. Por ti. Pero el precio fue alto. Elena exigió tiempo. Distancia. Y Silvia accedió. Con el corazón hecho trizas. Yo. Testigo de ese derrumbe familiar. Me sentí culpable y victoriosa a partes iguales. Esa noche. En la playa de la Concha, el mismo rincón de nuestra confesión. Silvia y yo nos sentamos en la arena fría. Hemos cruzado tantas fronteras. Dijo ella. Tomando mi mano. De closets a verdades. De rechazos a abrazos. Lágrimas mías se mezclaron con la lluvia. Y encontramos una familia en lo extraño. Respondí. Recordando el título de mi propia odisea. Los meses siguientes fueron de reconstrucción lenta. Como un lienzo que se repinta capa a capa. Elena volvió para Navidad. Con recelo pero con una carta en la mano, una disculpa torpe. Escrita en euskera y castellano. Prometiendo terapia familiar en Bilbao. Mi madre. En cambio. Permaneció en silencio. Un vacío que dolía pero que ya no me definía. Silvia pintó nuestro retrato, dos mujeres en la playa. Entrelazadas contra la tormenta. Y lo colgó en la galería con una placa: fronteras cruzadas. Hoy. 2 años después. Vivo en ese ático con vistas al mar. Sirviendo pinchos por las mañanas y posando para Silvia por las tardes. Elena nos visita. Trayendo novias y risas que disipan las sombras. Y cuando el viento del norte sopla fuerte. Recuerdo que el amor no es un closet. Sino una puerta abierta al abismo y al otro lado. Siempre. Una mano tendida. En las quietudes de San Sebastián. Donde el mar susurra secretos a las rocas eternas. He aprendido que el perdón no es un regalo. Sino una conquista. Silvia y yo. Forjadas en el fuego de rechazos ajenos. Hemos tejido una vida que huele a pan recién horneado y a óleo fresco. Pero no todo es idilio, hay noches en que el eco de mi madre me despierta. Un fantasma que susurro al amanecer: hija. Vuelve. Y Silvia. Con su sabiduría de mujer que ha amado y perdido. Me abraza: el hogar no es un lugar. Rocío. Es quien te elige. Elena. Esa joven de ojos verdes heridos. Se ha convertido en una aliada improbable. Nos envía fotos desde Bilbao, ella con su novia. Una arquitecta vasca de risa contagiosa. Posando ante la ría. Para que veáis que las fronteras se cruzan en familia. Escribe. Silvia llora al leerlas. No de tristeza. Sino de gratitud profunda. Esa que solo nace del abismo. Yo. Que llegué como una náufraga. Ahora navego con timón propio. He empezado a escribir. Relatos cortos sobre mujeres que se buscan en la niebla del norte. Y Silvia los ilustra con trazos suaves que capturan el alma.
Pero el pasado no se borra con olas, regresa en cartas arrugadas y llamadas a medianoche. Una primavera. Mi madre apareció en la estación de Amara. Delgada y encorvada. Con un rosario entre los dedos. Rocío. Dios me ha hablado en sueños. Ven a casa. Su voz era un hilo. Pero sus ojos aún ardían con esa fe intransigente. Silvia me animó a verla. Sola. En un café de la parte vieja. Tal vez el tiempo cure lo que el rechazo rompió. Nos sentamos frente a frente. Con tazas de chocolate humeante entre nosotras. Hablé poco al principio. Contando de San Sebastián como de un paraíso ganado a pulso. Ella escuchaba. Retorciendo el rosario. Hija. He rezado tanto. Pensé que eras un castigo divino. Sus palabras me cortaron. Pero continué, no soy un castigo. Mamá. Soy tu hija. Y amo a una mujer que me ha dado alas. Mencioné a Silvia no como enemiga, sino como salvadora. Mi madre palideció. Pero no huyó. El Señor es misericordioso. Murmuró al fin. Tal vez yo no lo sea. Se fue sin promesas. Pero con un abrazo torpe que olía a lavanda de Madrid. Ese encuentro me dejó exhausta. Pero liberada. Silvia me esperó en casa con una cena vasca, merluza en salsa verde y vino de La Rioja. Eres valiente. Mi amor. Dijo. Besándome la frente. Esa noche. Hicimos el amor con la ternura de quienes han sobrevivido a tormentas, no pasión salvaje. Sino un entrelazado de almas que se reconocen en la oscuridad. Al día siguiente. Pintó un retrato de mi madre. Imaginada en la playa. Con el mar lavando sus juicios. Para que la perdones tú primero. Explicó. El verano trajo un nuevo desafío, la exposición de Silvia en la Galería de Egia. Fronteras del alma. Se llamó. Con lienzos que narraban nuestra historia sin nombres, una mujer huyendo bajo la lluvia. Otra esperando en la niebla. Un abrazo en la tormenta. Elena vino para la inauguración. Con su novia de la mano. Y por primera vez. Nos presentó como Mis Madres del Norte. La sala bullía de artistas y curiosos. Vascos de pura cepa y turistas con acento catalán. Mi madre. En un gesto que aún me asombra. Envió una postal, orgullosa de tu arte. Silvia. Reza por mí. Pero la verdadera prueba vino en otoño. Cuando Carmen reapareció. La ex de Silvia. La madre de Elena. Enferma de cáncer. Contactó desde Sevilla. Quiero ver a mi hija una última vez. Escribió. Elena voló al sur. Y Silvia la acompañó. Dejándome sola con mis demonios. Pasé noches en vela. Imaginando reconciliaciones que me excluían. ¿Y si Silvia volvía a su primer amor? El miedo me carcomía. Un eco del rechazo inicial. Regresaron cambiados, Elena con los ojos hinchados. Silvia con una paz frágil. Carmen había muerto en paz. Perdonando y pidiendo perdón. Me dijo que te quería. Rocío. Me contó Silvia esa noche. En la terraza. Que fueras la madre que ella no pudo ser para mí. Lágrimas compartidas bajo las estrellas. Y en ese llanto. Sellamos un pacto, no más secretos. Solo verdades desnudas. Hoy. En diciembre. Con la nieve rara del norte cubriendo la Concha. Miro a Silvia dormir a mi lado y sé que crucé la frontera no para huir. Sino para llegar.
Mi madre nos visita ahora. En visitas cortas pero crecientes. Trayendo dulces de Madrid y preguntas tímidas sobre esa pintora tan talentosa. Elena planea mudarse a San Sebastián. Con estudios en la universidad local. ¿Y yo? Rocío la rechazada. He encontrado no solo una amante, sino una verdadera madre en una extraña, y en ella. El hogar que siempre busqué. La vida. Como el mar vasco. Es impredecible, olas que rompen y se retiran. Dejando conchas como tesoros. Hemos perdido mucho, familias rotas. Años en la sombra. Pero ganado más, un amor que no pide armarios. Solo puertas abiertas. Y en San Sebastián. Donde el viento canta himnos a los exiliados. Bailamos al ritmo de lo posible.